Sea goot. Ekj frei mie sea fa disen Dach, fa dise Tiet, waut ekj hia doaf han. Un wie woaren vondoag eene gaunz besondre Bootschoft han. Dee kjemt von Johanes Kapitel 10, Varsch 10. Oba ea wie daut doonen, well ekj irjentwäm froagen, es hia irjentwua een Boajen? Haft hia irjentwäa een Frint, waut een Boajen es? Häft jie noch een? Doa sent een poa Stekj. Wuarom nich mea? De Sach es, ekj mucht mol dise Reis, ooda dit weeten, wua daut häakjemt, wan Menschen räden von Boys Terere. Ekj weet nich, aus irjentwäa mie daut kaun sajen. Kjant irjentwäa daut Wuat? Kjant jie daut? Boys Mate, daut schauft uk. Wäa kaun mie sajen, wua daut häakjemt? Algin, Algin. Ekj mucht daut jieren weeten. Diedrich. Jo, daut es siene Erkjläarunk. Wuarom horchen? Okay, hab jie aule vestonen? Hia schon biem Chaco, dan meent han de Boys, dee han niemols wullt heeten Mate drinkjen. Dee han bloos woamen Mate jedrunken. Soo, sea goot. Oba wäa jlikjt hia aule soon Boys Mate? Nich sea, nä? Wie jlikjen Mate, waut doa voll es, waut doa vollkomen es, waut doa voll opp es. Un daut kjrie wie, waut wie vondoag räden woaren, von Rikjlichkjeit ooda Vollkomenheit. Un ekj hab vondoag eene gaunze Häad Bibelvarschen, waut wie wellen läsen. Un ekj wudd jlikj met Johanes Kapitel 10 aunfangen. Johanes Kapitel 10, Varsch 10, doa sajcht daut: "Een Stäla kjemt bloos om to stälen, to schlachten un aun de Grunt to brinjen. Ekj sie oba jekomen, daut Läwen to brinjen un daut see daut voll opp haben sellen." Soo, waut seenen wie hia? Een Stäla, dee kjemt bloos om to stälen, to schlachten un aun de Grunt to brinjen. Un hia dise Varsch, dee rät hia von, doa sent ver Jesus, sent doa emma Menschen, Messias jekomen, Christussen jekomen, waut doa jesajcht haben: "Ekj sie de Christus, ekj sie de Messias, jleeft aun mie." Doa sent mea verop jekomen. Wan eena de Bibel studieren deit, dan sitt eena daut, doa sent wesse verop jekomen, haben jesajcht: "Ekj sie dee." Un hee sajcht oba, dise, dee sent nich de Christussen. Wiels dee sent bloos jekomen, om aun de Grunt to brinjen, om to stälen un to schlachten. Un daut sent faulsche Profeeten, daut sent soone, waut jäajen Gott gonen. Un vondoag dän Dach hab wie uk noch emma wada soont. Wie seenen emma wada daut, doa woat komen, kjemt eena opp un sajcht: "Ekj sie de Christus", ooda disen Dach, ooda waut emma. Hia soo es Christus, doa soo es Christus. Dit es de goode Städ, jant de schlajchte Städ. Un Sachen soo daut. Oba waut ekj hia well ruthäwen es daut näakjste Poat, wua daut sajcht, daut Jesus es jekomen, daut Läwen to brinjen, un daut wie daut soo más o menos kjennen haben, daut wie, jo, soon haulwet Läwen kjennen läwen. Eent, daut wie nich doarom, daut onse Sinden vejäft sent, daut es een grootet Poat, oba el resto está bien. Soo daut wie soo haulwet Läwen kjennen haben. Sajcht daut soo? Ooda sajcht daut doa, daut wie voll opp läwen kjennen? Daut es waut et doa sajcht. Jesus es jekomen, om daut wie daut Läwen kjennen haben un daut wie daut voll opp kjennen haben. Amen. Soo, wie woaren vondoag een kjlien bät kjikjen, waut hab wie veliert? Waut jehieet ons, waut wie vondoag dän Dach nich mea kjennen haben? Doa sent sea väl Dinja, sea wichtje Dinja. Un ekj jleew, wan wie dise Bootschoft to Enj jehieet haben, dan woa wie gaunz aundasch nodenkjen aun onse ieejne Läwes, aun onse Ziele em Läwen, aun onse, na, to waut wie läwen, aun onse Uasoak vom Läwen. Un aun ons propósito, ooda aun ons Beroopunk. Un aun ons Jesus. Wie woaren gaunz aundasch aun am nodenkjen. Soo, wan wie daut ieeschte Mol no, na, de ieeschte Sach, waut wie veliert haben, es de Uasoak, daut wie jemoakt worden, wia daut Gott kunn met irjentwäm eene Jemeenschoft fläajen. Daut saul jäajensiedich passieren. Aus Gott dän Menschen moaken deed, dan see wie daut en de ieeschte Mose, gaunz aum Aunfank see wie daut, daut Gott sajcht, sajcht et doa, well wie lot ons Menschen moaken, dee ons likjnen. De Uasoak fa daut wia, hee haud en sas Doag, en fief Doag haud hee aules jemoakt. Haud hee de gaunzen Bodem jemoakt, de Ieed, dän Himmel, aules haud hee jemoakt, aule Tieren, aule Beem. Un waut doo wie, wan, ekj jleew, Johan, dee woat ons waut sea goot vestonen, wan dee een Jereetschaftstekj enne Schmäd jebut haft. Daut hast du, du wurscht jlikj aun dien, bie die aum Bodem auntohoolen, ooda? Wan daut fein schaufen deit, daut jlikj wie to beseenen, daut jlikj wie doa bie setten, daut jlikj wie aun onse Office auntohoolen, daut jlikj wie met toop to sennen, wan wie waut Goodet jebut haben. Ooda wan irjentwäa scheenet, miene Sesta, dee säd, dise Wäakj, dee haud eene niee Sort Broot jebackt, ooda, weet nich, aus daut Broot es. Waut wia daut, wua best du? Ah, waut wia daut, waut du jemoakt hast? Donuts. Kjenn jie aula weeten, bie de Panaderia, doa sent eene niee Sort Donuts, dee haft miene Sesta jemoakt. Un dee wia soo brow met, dee feeld sikj doa soo goot met. Un wie jlikjen daut, wan wie soont jemoakt haben, wie jlikjen doamet toop to sennen, wie jlikjen doa dicht bie to sennen. Wie jlikjen doa Tiet met to vebrinjen, wan wie irjentwaut jemoakt haben. Opp Spaunisch es daut Wuat, wie jlikjen daut to contemplar. Wie jlikjen doa dicht bie sennen un daut ons daut scheen jeit. Un soo sent aule, wie haben aule soone Sachen, waut ons scheen jeit to moaken. Un Gott es krakjt soo. Gott es krakjt soo. Aus Gott de Welt jemoakt haud un aul dän Planeta, aule Planetas un dän gaunzen, aules waut doa jemoakt es, dan stunt Gott doa soo un sajcht dit: "Oba ekj hab nuscht nich, derch wäm ekj doa kaun met Jemeenschoft haben, ooda derch wäm ekj mie kaun met daut vebinjen, waut ekj jemoakt hab." Dan sajcht hee: "Lot ons Menschen moaken, dee soo sent aus wie." Soo sajcht Gott. Waut meent daut? Aun woone Hinsechten sent wie soo aus Gott? Aule Tieren, waut opp de Welt sent, dee haben nich een Jeist, dee haben bloos een Kjarpa. Oba Gott sajcht: "Lot ons Menschen moaken, dee soo sent aus wie." Un Gott es Jeist. Gott es bloos Jeist. Gott es nich Kjarpa. Un dan muak hee ons soo aus daut physische hia aula es, Kjarpa, un hee muak ons Jeist. Derch dän Jeist kaun hee, kaun Gott met daut, waut hee jemoakt haft, kaun hee met daut Jemeenschoft haben. Kaun hee sikj met daut vebinjen, daut waut hee jemoakt haft. Daut es de Uasoak, wuarom wie jemoakt sent. Gott well derch wäm, wua hee kaun daut Jemeenschoft haben, ooda sikj vebinjen met daut, waut hee jemoakt haft. Krakjt soo aus Johan Wieb sien Jereetschaftstekj aun siene groote Stool aunhoolt, wan hee daut jemoakt haft. Soo daut well Gott met daut Jemeenschoft haben, waut hee jemoakt haft, sikj vebinjen. Soo, un daut saul jäajensiedich passieren. Gott well derch ons Jemeenschoft haben, oba wie sellen uk von hia soo trigj no Gott Jemeenschoft haben. Soo aus hee stalt ons aun, äwa de Welt to rejieren. Hee sajcht: "Beharsch de Welt un felt dee opp." Soo hee well, daut wie Kontroll haben, daut wie dit, waut hee jemoakt haft, hee well, daut wie de Äwasechte sent äwa daut. Hee well, daut wie daut goot beharschen doonen, daut daut goot rejieet woat. Daut brukt een Leida, daut brukt wäm, wäa daut oppaussen deit. Un soo, waut es passieet? Aul dit, daut kjeem, daut bruak entwee derch Soton, derch de Sind. Soton kjeem un hee bruak daut aula entwee. Soo, en Werkjlichkjeit, ekj well junt nu sajen, wie aus Menschen, wie sent niemols nich werkjlich daut Ziel jewast. Wie sent niemols nich werkjlich de Target jewast. Wie sent nich de Uasoak jewast, daut Soton jekomen es. Wie sent niemols de Uasoak jewast, ooda soo aus waut Soton well, daut es daut, waut Gott jemoakt haud, daut well hee wajchbrinjen von Gott. Daut, waut Soton deed. Doawäajen kjeem hee no de Menschen. Un doa spold hee daut entwee. Doa spold hee daut, waut Gott jemoakt haud, met waut Gott es, uteneen. Un wie woaren noch mea von seenen, woo daut passieren deed. Wie worden jetrant von Gott. Jesaja 59, Varsch 2. Kjenn wie doa mol kjikjen? Daut sajcht, doa es waut tweschen junt un Gott jekomen, waut jie selfst veschuldicht haben. June Sinden haben am doatoo jebrocht, sikj wajchtodreien un no junt to horchen. Soo, waut ekj hia well sajen, aus wie doa aun dän Goaden wieren, aus Adam un Eva doa aun dän Goaden wieren, dan stunt doa een Boom. To waut stunt de Boom doa? Gaunz kloa, gaunz, Lukas woat weeten, waut ekj sajen woa, wiels daut hab ekj von onsen Liera von de School doa un soo. Dis Boom, dee stunt hia soo, wiels Gott, dee well niemols nich jedwungene Leew. Gott well emma friewellje Leew. Gott well, daut wie entscheiden, fa am to sennen ooda jäajen am to sennen. Daut hab wie emma von dän ieeschten Dach, jieda Dach hab wie dise Entscheidunk fa ons. Fa am ooda jäajen am. Doawäajen stunt de Boom doa, wiels doa wia sest nuscht, waut de Menschen wudd moaken entscheiden, jäajen Gott to gonen. Un Gott well nich jedwungene Leew. Gott woat nich komen un die een Revolver aun dän Kopp aunhoolen un sajen: "Nu leew du mie." No, Gott es nich soo. Gott well, daut wie entscheiden, fa am to sennen. Wan wie entscheiden, dan jeft hee ons aule goode Sachen doatoo. Oba de ieeschte Entscheidunk, daut es onse. Fa Gott gonen ooda jäajen Gott gonen. Doawäajen stunt de Boom doa. Soo aus dis Varsch sajcht, sajcht daut, du hast waut tweschen junt un Gott jekomen, waut jie selfst veschuldicht haben. Jo, Soton, dee kjeem un dee bood aule Sachen aun un sajcht doa, daut woat bäta sennen, daut stemt nich, waut Gott jesajcht haft. Un ekj well junt sajen, Soton es een sea feina Imitator, daut es een sea feina, waut nospälen kaun, ooda waut aufspälen kaun, een groota Show moaken, groota Drama moaken. Ekj jleew, Soton wudd de basta Director de películas sennen, wan dee werkjlich een Director de películas wia. Dee vesteit waut sea groot toop to stalen, soo daut daut werkjlich sitt. Weet jie daut, daut bie soone Films, daut es niemols nich werkjlich. Soo, doa woat niemols nich werkjlich wäm doot jemoakt, wan wäm doot jemoakt woat. Daut es emma bloos aufjespält. Soo kaun Soton sea fein. Wan eena Soton soo daut bekjikjen deit, un dee nich kjanen deit, dän siene Lasten, daut sitt werkjlich, wow, daut sitt groot. Daut sitt stoakj. Oba en Werkjlichkjeit, wie woaren lota noch seenen, daut es de jratsta Vespäla, waut daut jeft. Soton haft nuscht. Näakjstens, Himmel woat von de Ieed jetrant. Nu woa jie mie froagen, waut? Waut sajchst du? Himmel woat von Ieed jetrant? Jo, Himmel woat von Ieed jetrant. Wie mol dän näakjsten Varsch. Daut sajcht en Reema 8, Varsch 20. Sajcht et, de Kreatua woat jäajen äaren Wellen von Gott bestemt to vegonen, wiels Gott daut soo well en de Hopninj, daut siene Kjinja noch wada wudden ver dän Dach komen. Sajcht de näakjste Varsch. Wie woaren lota noch een bät mea Varschen äwa dit seenen. Oba de Kreatua, Himmel, wan wie de Bibel lieren un de Bibel vestonen, wie woaren lota noch seenen, wua ekj daut häanäm. Oba Himmel, de wia de Ieedbaul em Himmel wia rom de Ieed. Himmel un Ieed wia eent, eene Tiet. Aus daut aula passieren, aus Gott daut aula moaken deed, daut wia aules eent. Eene Sach wia daut. Un aus de Sind aunkaum, aus wie ons entscheiden, jäajen Gott to gonen, dan trant daut uteneen. Nu es Himmel wiet auf von Ieed. Un Menschen wiet auf von Gott. Daut es waut passieet es. Nu Reema 8, Varsch 20 nu. Un wie weeten daut uk, daut aus daut dan, aus de Sind aunkaum, dan sajcht daut en de ieeschte Mose, daut de Adam un Eva, dee worden vom Goaden wajchjedonen. Soo, daut sajcht et, un daut sajcht et, daut doa dreiden Fia un Massa met Fia dreiden see Städ. Un wie worden von Himmel wort von Ieed uteneen jetrant. Daut es waut passieren deed. Un wäa eene Trennung begonen haft, dee weet, woo eene Trennung deit. Irjent eene Trennung. Es irjentwäa jestorwen, daut es een sea groota Weedoag. Trennung, de Uasoak, wua Trennung aunfangt, daut es met Soton. Soton haft Trennung jebrocht. Menschen, daut Menschen sikj trannen doonen, Frind uteneen gonen doonen, Frind aufbräakjen deit, Frindschap. Daut kjemt von Soton selfst. Daut es Soton siene Sach, daut daut soo passieren deit. Niemols, niemols well Gott soo waut aus daut passieet. Gott weet, waut Trennung deit, woo wee Trennung deit. Menschen, aus wie von Gott jetrant worden, daut deit Gott schrakjlich wee. Gott weet selfst daut gaunz baste, woo Trennung, woo wee eene Trennung deit. Soo, wie haben dise Sachen aula veloaren. Wie See sent oba aunjestalt, om dise Sachen wada trigj to brinjen. Wie haben uk de Autoritäet, dise Sachen wada trigj to brinjen. Wie sent hia soo, un wie aus Christus siene Kjoakj, wie sent daut gaunz Jeleefste, waut Gott opp dise Welt nu noch jehoolen haft. Waut Gott opp dise Welt nu noch haft. Un wie sent hia soo aunjestalt, om daut, waut uteneen jegonen es, Himmel un Ieed, waut uteneen es, daut wada toop to brinjen. Menschen, waut jäajen Gott sent, dee wada trigj no Gott to brinjen. Daut es onse Mission, daut es onse Uasoak, daut wie hia sent. De eensje Uasoak. Un ekj jleew, wie vejäten daut väle Mol. Wie vejäten väle Mol, waut onse Uasoak es, wuatoo wie hia soo sent. Un wie woaren mol kjikjen, waut werkjlich onse Uasoak es met Bibelvarschen. Reema 8, Varsch 15. De Jemeenschoft met dän Voda es wada häajestalt. Jie haben nich een Sklowenjeist jekjräajen, daut jie junt ferchten motten. Jie haben een Jeist jekjräajen, derch dän Gott junt aunnemt aus siene Kjinja. Un jie am aunroopen aus Voda, leewa Voda. Daut es, wäa wie sent. Daut es, wäa wie sent. Daut es de Uasoak, wuatoo wie hia sent. Un ekj well eefach sajen, niemols es Gott jäajen junt. Niemols es Gott jäajen junt. Nich von eenem von ons. Wäajens, wan daut soo wia, dan wudd hee ons nich jemoakt haben. Gott es emma fa ons. Gott es emma aun onse Sied. Wie feelen eenjemol, daut Gott es jäajen ons, oba Gott es emma aun onse Sied. Un wie sent nich Sklowen. Wie haben nich een Sklowenjeist jekjräajen, waut wie verhäa hauden. Un Gott haft ons selfst aunjenomen aus siene Kjinja. Un wie kjennen am aunroopen aus Voda, leewa Voda. Ekj frei mie aul sea fa näakjste Wäakj. Well junt een bät waut veroden. Ekj weet nich, wuarom daut soo es. Oba Eduard, dee fruach mie: Mensch, ekj weet nich, woo ekj daut doonen woa, ooda aus ekj werkjlich die sull froagen, oba ekj well leewa, ekj sull die mol froagen. Wie wudden jlikj mol eene Bootschoft hieren äwa Voda von soona, waut noch nich Voda es. Soo, ekj säd: Dee, daut nich opp. Oba ekj vespräakj daut. Soo, näakjste Wäakj dan, ekj hab uk een sea goodet Thema fa näakjste Wäakj. Un ekj frei mie aul sea, wäajens daut haft mie sea väl jelieet. Ooda, daut es soone Sach, waut nich bloos fa Vodasch es, oba daut es besonda fa Mana. Un ekj frei mie sea fa daut. Oba ekj säd aul, ekj hab eenen Moonat toom Voda woaren. Woat nuscht doonen, woat nuscht doonen. Ai, ai, ai. Está grave la cosa. Soo, oba Gott es ons Voda. Gott es ons Voda un wie sent siene Kjinja. Un wie kjennen am aunroopen aule Tiet, 24/7, aus leewa Voda. Enne spaunische Bibel sajcht et: Abba, Padre. Soo es en Griechisch, ooda Griechisch, Hebräisch, like es daut. Doa sajcht daut Abba, daut es de gaunz baste Wajch toom Papa sennen. Soo aus du dien Voda wurscht nanen. Du sajchst dien Voda nich Voda. Hey Voda, kaun ekj dit? Du sajchst: Hey Pap, hey Papa, hey Papa, hey Dad. Daut es, wäa Gott es. Wie sent siene Kjinja, siene vetrude Kjinja. Un hee well dise Jemeenschoft met ons haben aus een Voda. Hee well dise Jemeenschoft met ons haben. Hee well, daut wie dise Jemeenschoft met am haben aus Säns un Dajchta. Hee well, daut daut passieren deit. Un dise Connection, daut waut enjebroaken es, aum Aunfank vom Goaden, daut es wada toopjebrocht. Doa es dise Jeläajenheit, daut wie wada kjennen trigj nom Voda komen. Dee es emma doa un dee es emma op. Un ekj jleew, von ons, wie sent uk aul aula, haben aul aula dise Radunk fa onse Sinden jeseenen. Oba wie sent noch emma nich, wie haben daut veleicht noch emma nich, eenje von ons noch nich vestonen, daut daut ons Voda es. Un daut wie siene Kjinja sent, daut wie am kjennen vetruen aus een Voda, aus een Papa. Un daut wie daut gaunz vestonen kjennen, wäajens de Sach es, soo aus ekj aul säd, de Uasoak, daut wie hia sent, es, daut wie onsen Voda, onsen Papa hia repräsentieren doonen opp dise Welt. Un hee well soone Jemeenschoft haben met ons. Hee well daut wie dit derchgonen. Näakjste Sach. De Welt es wada unja onse Veauntwuatunk. Matäus Kapitel 28, Varsch 18. Matäus Kapitel 28, Varsch 18. Un Jesus säd to an: "Mie es aule Jewault jejäft em Himmel un opp de Ieed." 19, kaust du daut uk fuaz bie doonen? Mie es aule Macht jejäft em Himmel un opp de Ieed. Doawäajen, de näakjste Varsch sajcht: "Doawäajen got un prädicht daut Evangelium aun de gaunze Welt." Aus Jesus storf, aus Jesus siene Mission, sien Woakj hia opp dise Welt foadich wia, waut säd Jesus? Jesus stunt doa opp dän Boajch un dan heeft hee siene Henj ut un sajcht: "Mie es aule Macht jejäft em Himmel un opp de Ieed." Sajcht hee: "Doawäajen got un beharscht de Welt wada." Well wie wada daut moaken, daut trigjbrinjen, waut ekj junt toojemoakt hab. Wiels bat dan haft Soton de Welt jeharscht. Soton, de Jäajna von Gott, dee haud de Kontroll jenomen äwa waut Gott jemoakt haud. Un dee haft vondoag dän Dach noch sea väl Kontroll. Dee haft sea väl, haft met sea väl Menschen een Bint jemoakt, ooda haft met sea väl Menschen dee aufjespält, wäa hee jleeft, wäa hee es. Un Menschen jleewen daut, un dee rejieren doano aus waut dee jleewen, wäa äa Voda es. Soo, Soton, dee haft noch emma väl aun dise Welt, waut hee jleeft to rejieren, waut hee jleeft, waut noch sient es. Oba wie sent aunjestalt, dit trigj to brinjen. Wie sent wada aunjestalt, no daut Originale, woatoo Gott ons beroopen haft, doa wada to doonen. De Welt beharschen, de Welt rejieren, daut et een Goodet von jeft. Un ekj sie besonda froo fa Gottes Kjinja, waut doa akren doonen. Wiels wie weeten, fa wäm de Ieed jehieet, wie weeten, von wua de Räajen kjemt, wie weeten, waut passieet. Un dan steit doa, ekj weet nich, Gott sajcht, hee lat daut räajnen äwa de Schlajchte, uk äwa de Goode. Oba ekj sie werkjlich froo, wan daut passieren deit, wiels daut es, waut Gott sien Wellen es. Gott sien Wellen es, daut siene Kjinja aunfangen to rejieren, daut siene Kjinja aunfangen de Macht to haben. Un wie haben aul de Macht, wie vestonen daut bloos eenjemol nich. Ekj frei mie sea, wan ekj hia soo en Paraguay, doa sent besonda en Paraguay, doa sent aul mearere Gottes Kjinja, waut opp dän Rejierungstroon sent. Soo aus dee, waut dän Wajch moaken deit en Paraguay, waut hia soo nu Camacho es, jleew ekj. Daut es doa een Wiens, waut heet dee? Een Wiens es daut. Daut es eena von La Plata. Un dee kjant Gott. Un dee rejieet, dee oabeit soo aus wan Gott, soo aus Gott daut wudd doonen. Un daut es, waut Gott sien Plon es. Daut es, waut onse Oabeit es. Daut wie trigj dise Sachen doonen, daut wie trigj dise Welt beharschen. Un wie seenen soo väl Destruktion, besonda mank Tieren. Toom Biespel een poa Joa trigj, 2019, waut fa Schrakjlichet sagen wie dan? Doa wia aulawäajen Fia un de Tieren, dee kjeemen om. Du sachst Videos, wua dise Tieren gaunz vebrent wieren un see doa doot jinjen. Daut wia schrakjlich. Un daut kjeem bloos von Politiker. Daut kjeem bloos von Politiker. Dee wellen dit un dit wajchnämen, dee wellen dit un dit. Dit jehieet ons, dit jehieet ons, wie woaren dräwen. Sachen see daut. Daut kjeem bloos von doa. Un Gott well, daut wie aus Gott siene Kjinja doafäa oppstonen, daut bräakjen, daut aufhoolen un wiesen, woo daut mott, wiesen, woo daut jehieet. Hee haft ons aul de Autoritäet jejäft. Un wie kjennen daut doonen. Wie kjennen daut doonen. Näakjste. Hee haft ons de Erleesunk jejäft. Jesaja 53, Varsch 6. Jesaja 53, Varsch 6. Wie wieren aula opp een Irrwajch, soo aus Schop, dee jieda sienen ieejnen Wajch gonen. Oba de Herr leet aul ons Onjerajcht sennen opp am. Jesus, dee haft aul onse Fäla, dee haft hee betolt. Jieda Fäla, waut opp dise Welt ever jemols jemoakt es. Dee haft hee aula betolt. Dee wieren aula opp daut Kjriez. Dee wieren aula opp Jesus siene Schuldren, aus hee nom Kjriez jinkj. Kjenn wie Amen doatoo sajen? Jesus, dee hunk doa aum Kjriez. Dee haud aul de Fäla von de gaunze Welt, aul de Sinden, waut doa jemols passieet wieren, dee haud hee aula opp siene Schuldren. Hasta tal punto, daut et bie dän Punkt kjeem, daut de Voda selfst, dee dreid sien Jesecht von Jesus, wiels de Voda selfst, dee kunn nich met Sind to doonen haben. Soo, de Voda selfst, dee wia soo berät met Jesus selfst, daut dit wudd passieren. Jesus wist krakjt, waut passieren wudd. Ekj jleew, daut es een Varsch ver, doa sajcht daut, Gott jefoll daut, daut sien Sän soo lieden must. Wäajens daut wia sien Plon. Daut wia de eensje Uasoak, woo hee kunn de Erleesunk wada trigj no de Welt brinjen. Soo, Gott sitt onse Sinden, ons aus nich mea aus Sinda aun. Wiels daut, waut wie orrajcht jedonen haben, daut licht opp Jesus. Un hee haft sikj aul wajchjedreit fa de Sind. Oba Jesus, dee brocht daut nom Plauz. Jesus, dee bunk daut un brocht daut nom Plauz. Un Jesus es bat vondoag dän Dach de eensje Huagenpriesta, de eensje Persoon, waut ons kaun met dise Sachen halpen. Un hee well ons halpen. Daut es, wuatoo hee jekomen es. Hee haft ons de Erleesunk jejäft. De gaunze Erleesunk haft hee ons jejäft. Aus näakjstet, hee haft ons, wie jehieren to een vollkomna Kjennich. Wie seenen daut en Filippa Kapitel 2, Varsch 10 bat 11. Wie jehieren to een vollkomna Kjennich. Filippa Kapitel 2, Varsch 10 bat 11, doa sajcht daut. Ah jo. Em Nomen von Jesus sellen sikj aule Kjneeen em Himmel un opp de Ieed un unja de Ieed bieejen. Wiels, un aule Tungen sellen to Gott siene Ea bekjanen, daut Jesus Christus de Herr es. Amen, amen. Wie haben een Herr, een Kjennich. Un wie haben daut Väarajcht, wie bieejen ons ver am aus een Kjennich un sajen: "Yes, sir. A tus órdenes." Wie gonen aus Sklowen no disen Kjennich, oba dise Sklowen, daut sent frie Sklowen. Wie gonen aus Sklowen no disen Kjennich. Wie gonen nich mea aus Sklowen no Soton. To Soton, wie gonen aus Sklowen no Jesus. Jesus es ons Herr. Un hee sajcht: "Mien Joch drekjt nich, miene Laust es leicht." Daut es, waut wie fa een Kjennich haben. Kjikj die mol, waut wie fa een Kjennich haben. Well wie ons unja am stalen, well wie ons unja siene Orders stalen, unja siene Ordnungen stalen. Un well wie gonen, wua hee ons sajcht, wua wie gonen sellen. Daut es daut wieet, daut es daut wieet. Un Gott, ekj well junt sajen, es bat vondoag dän Dach noch emma soo. Niemols jedwungen. Kjikj die mol, waut fa een gooden Kjennich wie haben. Hee dreift ons nich, hee dwingt ons nich, waut to doonen. Jie weeten aula, waut dwungen meent, nich? Zwungen opp Dietsch. Daut es bemott, waut to doonen. Wie sent noch niemols nich jedwungen. De Varsch, waut wie en Reema läsen, dan sajcht et, wie haben nich een Sklowenjeist jekjräajen, daut wie ons motten ferchten un Angst haben. Oba wie haben een Jeist jekjräajen von Frieheit un von Leew. Disen Jeist hab wie jekjräajen. To disen Kjennich well wie aula jehieren. Un to disen Kjennich well wie sajen: "Jo, Herr, ekj go." Amen. Kjenn wie daut doonen? Kjenn wie daut doonen? Näakjstens, ons Schuldzadel es betolt. Kolossa Kapitel 2, Varsch 14. Ons Schuldzadel es betolt. Hee haft dän Schuldschien, dee met siene Fodrungen vom Jesaz häa jäajen ons stunt, derchjestrekjt un äwa Sied jebrocht. Hee haft dän Schuldschien aun daut Kjriez jenoagelt. Ekj well hia een kjlien bät von mien ieejnet Läwen vetalen. Waut passieet? Bat ekj 18, na, bat ekj, aulsoo, aus ekj een Kjint wia, ekj wia sea vespott aun de School. Aun de Darpsschool. Ekj wia daut oajchste Kjint. Ekj wort aulawäajen to de Akj, aun de Akj nenjefieet un ekj wort aulawäajen schlajcht behaundelt. Un de oajchste Sachen, waut de Schoolkjinja sikj utdenkjen kunnen, dee passieeden mie. Aus ekj dan opp de Gaussen oppkjeem, dan wort daut oaja. Wiels bat dan aun de School, dan haud ekj noch emma mien Profe, mien Schoolliera, waut mie noch beschitzen deed. Un dee kunn nich krakjt daut doonen, waut hee wull. Oba aus ekj opp de Gaussen oppkjeem, dan kunn dee krakjt daut doonen, waut hee wull. Un wesse von junt, jie woaren sea goot weeten, von waut ekj räden doo. Ekj wia oba eene Persoon, ekj säd to mie, ekj woa nich en sindjet Läwen nenfaulen. Ekj woa oppaussen fa de ieeschte Sach. Un ekj woa emma eene frie Persoon bliewen, besondasch von Laustasch. Oba aus ekj daut met eemol sach, daut opp dise Wajch woa ekj niemols eene Anerkennung kjrieen von kjeenem, met eemol dan säd ekj to mie selfst, ekj woa aunfangen, dise Sachen uk to doonen. Un ekj jerod sea deep en een sea grootet Sindenläwen nenn. Doa wieren veschiedne Sachen en mien Läwen nenjekomen. Doa wieren sea äakjelje seksuelle Sachen en mien Läwen nenjekomen. Doa wieren sea äakjelje Laustasch, Vicios. Ekj haud met Drugs to doonen. Un ekj haud met aules to doonen, waut du die utdenkjen kaust. Un stal die mol väa, soone Persoon aus daut. Woo feelt soone Persoon sikj aus daut? Soone Persoon aus daut, woo feelt soone Persoon sikj aun dän Mondach? Wan hee wada aules äwa es, un es wada ruhich un fangt siene Wäakj wada aun. Ekj haud soon sea grootet Schultjefeel. Mien Läwen wia soo entwee. Ekj wist nich, wua ekj met aule Sinden han wull. Ekj docht, ekj deed noch mol Räakjnunk fieren, wan ekj wull aul miene ieejne Sinden betolen, ekj wull mau en vea ooda fief Läwes utläwen, gaunz jescheit läwen, dan wudd ekj dee kjennen betolen, veleicht. Oba daut wia soo väl, ekj wist, daut jeit nich, ekj kaun dit nich betolen. Daut jeit nich. Sitst du, du hast kjeen Wajch rut. Oba aus ekj to de Woarheit kjeem, ekj feeld, woo dis Schultschien, dit, waut doa soo aula oppjeschräwen wia, daut wort aula wajchjelascht. Un ekj saj junt, ekj feeld daut. Ekj feeld daut deep en mie. Daut wia aula wajch. Ekj haud kjeen Jefeel mea, daut ekj dise Sinden met mie droagen deed. Daut wia aula wajch. Soo, ekj well nu nich sajen, daut dee Persoon, waut doa nich soon schlajchtet Läwen jehaut haft. Daut es emma daut Problem. Dee jleewen, wäa doa nich een grootet Testimonio haft, dee es nich Gott sien Kjint, dee kaun nich dit sajen. Oba ekj well uk sajen, to junt, waut doa nich een schlajchtet Läwen jefieet haben, june Läwes wudden uk nich toojekjräajen haben, toom junt rein moaken ver Gott. De Schultzadel, dee es wajchjelascht. Hee haft daut jedonen. Un soo feeld ekj mie. Ekj wia rein un ekj feeld dise Frieheit, ekj feeld dise Erleichterung. Un ekj feeld daut, ekj wist daut, ekj darf nu nich mea fief Läwes utläwen un proowen dise Sachen to betolen. Daut jeit je nich mea. Aus latstet von dit, well wie, sent wie aunjestalt, Himmel wada rauf to brinjen. Un wan wie mol no daut ieeschte en Matäus Kapitel 6, Varsch 9 kjikjen, doa sajcht daut, doawäajen sell jie soo bäden: Ons Voda em Himmel, dien Nomen saul heilich jehoolen woaren. De näakjste Varsch sajcht: Lot dien Rikj komen, hia opp de Ieed, soo aus et es em Himmel. Soo, waut bediet daut? Wie sellen Himmel raufbrinjen, en aundre Wieed. Lot dien Rikj komen, waut doa soo es, un lot daut hia soo nopp komen, wua wie sent. Lot daut passieren. Un ekj well junt een kjlien bät eene Idee jäwen, waut ekj mol von een Pastor jehieet haud, von RK. Hee sajcht, hee stalt sikj daut emma soo väa. Himmel un Ieed es hia, uteneen, soo aus daut nu es. Schrakjlich aus daut es. Wie sent hia soo Menschen, opp dise Ieed rom jesat, un Gott es doa un soo, un hee well, daut wie hia soo kjliene Himmelkjes buen doonen. Un dee sent rom ons. Wie sent de kjliene Himmelkjes. Hee well, daut wie hia soo romgonen un mea un mea soone kjliene Himmelkjes buen, waut daut gaunz rom de Ieed es. Waut Himmel wada kaun rom de Ieed komen. Himmel wada kaun raufkomen. Daut es waut Gott sien Wellen es. Un hee well, daut du un ekj, daut du un ekj dise kjliene Himmelkjes hia buen doonen. Dise Zelten hia buen doonen. Daut wie dise Sach wada kjennen rom Himmel brinjen. Näakjsta Varsch seenen wie en Reema Kapitel 8, Varsch 19 bat 21, woa wie mol kjikjen. Aules waut jemoakt es, luat ut Onjeduld, daut Gott siene Kjinja ver dän Dach komen. Nä, kaust dän Varsch dree. De Kreatua wort jäajen äaren Wellen von Gott bestemt to vegonen, wiels Gott daut soo well. Un de Hopninj, daut, de näakjste Varsch, daut de Kreatua selfst von äare Sklowarie, daut de Vedoawen äwa an brinjt, wudd loskomen un aun de Gottes Kjinja äare Frieheit un Harlichkjeit nenkomen. See jie, woo de Kreatua selfst doano luat, woo de Kreatua selfst lieden deit un daut Himmel nich mea hia soo es? Kjenn wie daut dan seenen, waut werkjlich, daut daut werkjlich soo wia, daut Himmel un Ieed eemol toop wia? Kjenn wie daut seenen? Un wan wie daut wada soo bat doa brinjen, wäa es reed om daut wada bat doa brinjen? Himmel un Ieed wada toop brinjen. Amen. Daut jefelt mie. Soo, toolatst, wan wie seenen, waut wie fa een rikjet Läwen kjennen han. Wie brucken nich mea een haulwet Läwen haben. Wie sent Harscha un Harscha, un een Harscha haft nich Angst fa irjentwäm. Daut es wäa wie sent. Daut es waut wie sent. Wie kjennen läwendje Wotastreem haben. Johanes 7, Varsch 38. Wäa aun mie jleeft, soo aus de Schreft sajcht, ut dän sien Bennastet woaren läwendje Wotastreem rannen. Moakt, seet hia mol een Detail. Veleicht han jie daut aul jeseenen, waut ekj jekompartiert haud. Oba daut sajcht hia, wäa aun mie jleeft, soo aus de Schreft sajcht. Nich soo aus de Prädja sajcht. Nich soo aus ekj mie daut wensch. Nich soo aus miene Elren sajen, aus miene Väavodasch daut sajen. Trigj no de Schreft gonen. Soo aus de Schreft daut sajcht. Soo aus de ieeschte Kjoakj wia, ekj jleich daut sea, waut Eduard latste Wäakj haud. Trigj gonen, am nom Aunfank gonen. Soo aus de Schreft daut sajcht. Wan wie opphieren met horchen, waut Menschen ons jesajcht han, wäa Jesus es. Wan wie doa trigj gonen, waut Jesus selfst sajcht, wäa hee es. Waut de Schreft sajcht, wäa Jesus es. Un wie weeten, waut de Schreft sajcht. Väle Mol ha wie daut soo sea en ons nenjebrennt. Wie kjennen doa nich rom. Wan et doa soo sajcht, jane sajen, oba soo, dan es irjentwua waut oajch. Na, woa wie leewa bloos no jan gonen. Wie sent vondoag dän Dach noch aun dise Sach. Ekj sie väle Mol aun dise Sach. Un ekj weet, daut väle von ons, wie han met dise Sachen to kjamfen. Wie gonen nich, wie läwen nich soo aus de Schreft daut sajcht. Wan wie trigj doahan gonen, woo de Schreft daut sajcht. Waut passieet dan? Dan woaren von ons Bennastet läwendje Wotastreem rannen. Läwendje Wotastreem woaren rannen. Un doa woaren aundre woaren sikj doa aun dän Darscht stalen kjennen. Aundre woaren doaderch Gott kjanen lieren kjennen. Aundre woaren doaderch seenen, wäa werkjlich Gott es. Un dee woaren uk trigj no de Schreft gonen un kjikjen, wäa Jesus es. Derch dise läwendje Wotastreem, waut ut ons schälen woat. Daut es, waut wie han. Wie han läwendje Wotastreem en ons. Un dee kjennen ut ons rutschälen. Hieet sikj daut no een haulwet Läwen? Ooda hieet sikj daut no een Läwen voll opp? Daut es Läwen voll opp. Daut es Rikjlichkjeit. Wie han aules, waut wie brucken, un mea aus wie brucken. Wie derwen nich kromräajich un haulf derch dit Läwen gonen. Wie han aules. Gott haft ons met aules beschonken. Wie sent frie. Wie sent frie. Un ekj saj daut, ekj jleew bloos väle Mol von ons un mie selfst. Soo tun de Kaunte mie uk foaken soone groote Shows aufspälen, daut wie jleewen, oh, du hast uk bloos werkjlich soo väl Krauft. No, Soton haft nuscht. Soton haft nuscht. Wie sent komplett een stoakja Kjrieja em Himmelrikj. No Reema 8, Varsch 11 no. Reema 8, Varsch 11 sajcht: Oba wan däm Jeist en junt wont, dee Jesus vom Doot oppwakjt, dan woat dee, dee Christus Jesus vom Doot oppwakjt, june stoafliche Kjarpasch uk wada toom Läwen brinjen, derch dän Jeist, dee en junt wont. Soo, nu hab ekj ne Froag. Waut fa ne groote Macht, jleew jie, brukt daut, toom ne läwendje Persoon opprechten? Toom ne läwendje Persoon ut dän Doot rut, waut doa gaunz doot es, dee wada ut dän Grauf brinjen? Daut brukt nich ne gaunz nate Krauft. Daut jeit nich met een Excavator ooda met een Growa ooda irjentwaut. Ooda haft hia irjentwäa soone Krauft, waut hee selfst toopjestalt haft, daut hee kaun een Mensch toom daut Läwen wada trigjbrinjen? Ekj jleew nich, daut irjentwäa daut kaun. Soo, un dis Varsch sajcht, dis Jeist, waut Jesus vom Doot oppwakjen deed, dee es en ons. Ha wie dan nich de Macht? Ha wie dan nich daut Sajen hia opp dise Städ, wua wie sent? Ha wie dan nich Jesus siene Wieed en ons Mul? Ha wie dan nich de Kontroll? Ha wie dan nich dän Stock nämen un sajen, es dit doa wada? Emma een gooda Wajch, nä? Jesus selfst, dee deed niemols nich dräwen ooda dwinjen, daut weet wie, nä? Dise selwje Sachen doo wie wada. Emma een gooda Wajch. Un wan Jesus räden deed aum Tempel, dan säden de Farisäa, säden de Menschen emma doa to am, ekj jleich emma dän Film to kjikjen opp Plautdietsch, sajcht et, dee rät met Krauft. Hab ekj daut mol jeseenen? Dee rät met Krauft. Dan sent see, nä, dee rät, fangen see aun to strieden. Oba Jesus, dee rät, de Bibel, dee sajcht, Jesus rät met Krauft, met Autoritäet. Wäms Wuat haud hee aum Mul? Wäms Wuat rät hee? Wäa wia aun am? Daut wia Gott, daut wia de Kjennich äwa Kjennichs. Dee es aun ons. Un wan wie siene Wieed räden, dan räd wie met Autoritäet. Dan räd wie, waut wie to sajen haben. Wie weeten, waut wie räden. Wie weeten, waut wie doonen. Un daut es nich jemeent bloos hia soo opp disen Palco ooda soo. Oba eefach met Menschen. Wie lieren Menschen aun eenen Wajch von Respakjt. Un wie lieren Menschen, waut daut, wäa Jesus werkjlich es. Wiels emma, väle Mol, es Jesus oajch väajestalt worden. Wie wellen dit wada trigjbrinjen. Un wie haben disen läwendjen Wotastroom aun ons. Wan Jesus aule Macht haft, wäa haft dan kjeene? Matäus Kapitel 28, Varsch 19, Varsch 18. Ekj hab jlikj hia soo een bät aundasch oppjeschräwen. Matäus 28, Varsch 18, doa sajcht et: "Mie es aule Macht jejäft em Himmel un opp de Ieed." Soo, nu well ekj junt froagen. Woo saul ekj daut mol sajen? Hia sent nich twee Kuffels. Wan ekj hia twee Kuffels haud. Oba daut sent dan. Wan ekj hia twee, waut wie sajen, ekj hab twee Kuffels. Wan dit aundre, waut sajen, dit es een Kuffel. Wan dit Kuffel nuscht haft, ooda dit Kuffel aules haft, woo väl haft dit dan? Nuscht. Daut es ladich. Soo, wan Jesus aule Macht haft, wäa haft dan kjeene? Soo, jleew jie daut dan noch emma, daut Soton de Macht haft opp dise Welt? Dee wiest daut bloos, dee spält daut auf, dee lat daut soo loten. Oba dee haft kjeene Macht. Soton es de jratsta Veliera, waut daut jeft. Wie jäwen Soton kjeene Kredit fa nuscht. Dee haft nuscht. Dee haft nuscht. Dee haft nich een Stock. Dee haft nuscht. Oba dee sitt dan emma soo, dee haft aules. Oba dee haft nuscht. Soo wie de Jesus, waut ons Kjennich es, aulmajchtja Kjennich es, dee haft aules. Un dän jehia wie, dän siene Sklowen sent wie. Un to am well wie wada sajen: "Sí, Señor, a tus órdenes." Hee aus Kjennich. Ekj jleew, wie haben sea väl mol, wie haben nich eene Idee, waut daut meent, "Sí, Señor" sajen. Dee waut Militäa jemoakt haben, dee weeten noch een kjlien bät, waut daut meent. "Sí, sargento." "Sí, señor." Dee weeten aul een bät, waut daut meent. Oba to dee Tiet, aus daut Kjennichs jeef, dee Menschen, dee wisten, waut daut meent. "Yes, sir." Dee wisten daut de Wicht von dit Wuat. "Jo, Herr. Ekj go." Doa wia nich een Twiewel, aus du daut deist, wan de Kjennich daut jesajcht haft. Un soo, disen Kjennich, dän jehia wie. Un wie haben uk nich een Twiewel, aus wie doonen, wan de Kjennich waut sajcht. Wie jehieren to disen aulmajchtjen Kjennich. Un wie gonen, wan hee sajcht, daut wie gonen sellen. Daut es nich eene Froag. Wiels wan wie nich gonen, dan deenen wie wada dän aundren Kjennich, waut dee jleeft, waut dee aule Macht haft, waut oba kjeene Macht haft. Amen. Aules, waut de Voda haft, es uk ons. En Reema Kapitel 8, Varsch 17. Ekj saj emma, wan et nich Reema Kapitel 8 jeft, dan fält doa irjentwaut. Daut es meist krakjt mien gaunz basta Kapitel en de Bibel. Sajcht: "Wie sent oba Kjinja, dan sent wie uk Gott siene Oawen un Christus siene Metoawen." Kjenn jie daut seenen? Christus siene Metoawen. Wan wie Kjinja sent, dan sent wie uk Oawen. Christus siene Metoawen. Waut meent Oawen? Aules, waut de Voda haft, daut es uk ons. Aules, waut mien Pa haft, daut jehieet uk mie. Daut es ons Famielje. Daut es ons. Wan Christus Gott sien Sän es un hee de Oaw es, wie uk Gott siene Kjinja sent, waut sent wie dan? Metoawen? Metoawen. Ooda sent wie Sklowen, waut doa bloos daut kjrieen, waut de Welt ons jäwen deit? Wie sent Metoawen. Ons jehieet aules, waut Christus haft. Nich bloos dan, wan wie ieescht woaren dän Himmel erreichen. Hia soo. Ons jehieet daut hia soo. Eewichkjeit fangt hia soo aun, vondoag. Himmel, dee kjemt vondoag aul rauf. Daut fangt hia aun. Waut irjentwäa sikj väastalt, daut Eewichkjeit woat waut aundret sennen aus Himmel opp dise Ieed, dan hab jie eene faulsche Väastalunk. Jo, doa woaren Sachen jeendat haben. Wie woaren nich mea aun disen sintlichen Kjarpa jebungen sennen. Wie woaren frie jesat sennen von dän. Dee woat ons nich mea aufleiden un dee woat ons nich mea, wie woaren väl vollkomna sennen. Wie woaren, dis Kjarpa, dee woat vollkomen jemoakt woaren. Ekj well junt bloos een Biespel jäwen. Aus Adam en Goaden Eden, aus hee vollkomen noch wia, soo aus Gott am jemoakt haud, waut sien Plon wia. Ekj well junt mol siene Vollkomenheit een kjlien bät vetalen. Daut jeft äwa 30.000 Tieren opp dise Welt. Äwa 30.000 Tieren. Gott leid jieda Tia bie Adam verbie. Un Adam, dee haud dise Kapazitat, dee haud dit, dee wia soo vollkomen, dee haud dise, waut heet Kapazitat? Dee haud dise Macht, dee haud dise Mäajlichkjeit, jieda Tia een Nomen to jäwen, een niea Nomen to jäwen. Daut es nich twee Nomes äwareen, nich mol meist äwareen veleicht. Un weet jie waut, aus dee aule 30.000 Tieren een Nomen jejäft haud, jleew jie, haud hee dän ieeschten aul vejäten? No. Soo, daut es eene Idee, woo vollkomen wie woaren sennen, wan wie ieescht woaren em Himmel sennen. Daut es eene Idee. Wan ekj sull fief Nomes mie utdenkjen, bat dän feften, dan woaren aul twee Stekj meist äwareen jehieet haben. Un dan wudd ekj dän ieeschten veleicht uk aul vejäten haben. Daut es woo onvollkomen wie vondoag sent. Stemt daut? Doawäajen, aus Jesus jebuaren wort, hee wort nich von een Maunswellen jebuaren, sajcht daut. Hee wort direkt von dän Heiljen Jeist jebuaren. Un hee wia krakjt soo komplett un vollkomen aus Adam wia, ver de Sindfaul. Doawäajen, aus hee noch mau 12 Joa wia, dan staunden de Liera sikj aum Tempel, waut hee aules wist. Daut es, woo komplett wie woaren sennen. Oba daut nemt nich wajch, daut Himmel nich hia saul aunfangen. Un daut sajcht, wie sellen, en Efeesa sajcht daut, wie sellen emma dolla Christus likjnen. Daut fangt aun, daut fangt aun, daut es aul, daut es hia soo. Eewichkjeit fangt hia soo aun. Hia soo, dän Dach, wua wie met Jesus ons, met dän Voda, trigj nom Voda komen un unja Jesus, dän aulmajchtjen Kjennich, ons stalden. Dän Dach, hia wie to de Eewichkjeit. Es Eewichkjeit aul hia. Fangt daut aun. Wie läwen Himmel opp de Ieed. Amen. Äwa aules, onse Oabeit es bat dän Dach to komen, wua Menschen un Gott, Himmel un Ieed wada woaren eent sennen. En Matäus 24, Varsch 14. Doa sajcht daut, daut Evangelium von Gott sienen Rikj woat aun de gaunze Welt jeprädicht woaren, soo daut aule Velkja daut hieren. Un dan woat daut Enj komen. Soo, wan wie doano luren, daut wie wellen disen kompletten, disen vollkomenen Kjarpa haben, waut es onse Veauntwuatunk? A trabajar. Daut bat doa to brinjen. Daut luat doano, daut wie daut woaren eemol gaunz rom de Welt brinjen. Wan daut ieescht eemol woat rom sennen, dan woat daut passieren. Daut sajcht de Bibel selfst. Jesus selfst sajcht daut. Daut Evangelium von Gott sien Rikj woat aun de gaunze Welt jeprädicht woaren, soo daut aule Menschen daut hieren. Un Gott woat, un dan woat daut Enj komen. Soo, daut es Matäus Kapitel 24, rät gaunz von daut Weltenj, von woo de niee Himmel un aules woat aunfangen. Soo, onse Veauntwuatunk es, dise Sach en Erfellunk to brinjen. Un soo aus ekj aul wada säd, Gott haud sea goot kunt sajen to de Enjel: Na jo, nu hab ekj daut Woakj verecht. Ekj hab de Erleesunk jebrocht. De Sinden von de Menschen sent aule betolt. Un nu got jie Enjel, nu got dise Norecht aulawäajen vebreeden. Daut wudd väl leichta jewast sennen, veleicht. Weet nich, wuarom Gott daut nich soo haft. Oba de Sach es, wie sent aunjestalt fa disen Planet, fa dise Welt. Wie sent aunjestalt. Denkj, waut Gott nu aundre schekjen, waut doa nich aunjestalt sent, fa hia soo to oabeiden. Wie sent dee, waut hia oabeiden doonen. Daut es ons. Daut es ons, daut jehieet ons. Doawäajen sent wie uk aunjestalt, om dise Norecht von Jesus gaunz rom de Welt to brinjen. Un aule Menschen sellen doavon hieren. Un dan woat et passieren. Soo, ekj well daut latste noch no Openboarunk Kapitel 21, Varsch 2 gonen. Un ekj well de Banda, wua de Banda jlikj nopp to kjrieen. Openboarunk Kapitel 21, Varsch 2. Doa sajcht daut: Dan sach ekj, Johanes, un hia soo woat junt daut gaunz kloa woaren, wua ekj von räden doo, wan ekj saj, daut Himmel un Ieed, dee sent krakjt soo wiet uteneen aus Menschen un Gott. De Kreatua un de Himmel, Gott sien Hus, dee sent uteneen. Hia soo woa wie daut seenen. Sajcht daut: Dan sach ekj, Johanes, de heilje Staut, daut niee Jerusalem, von Gott ut däm Himmel raufkomen, aus eene utjestroomde Brut, reed fa äaren Maun. Soo, see jie, waut dit sikj wada woat befrieen, waut dit wada woat eene Sach woaren? Wan de Brut raufkjemt un de Ieed es de Maun, dee woaren sikj toopkomen, dee woaren nich bloos uteneen sennen wada. Soo, daut meent, daut aus et nu steit, es daut een uteenjeschnädnet Woakj. Daut es een twinjet Woakj. Oba dän Dach, dan woat et eent woaren. Dan woat et gaunz un goa eent woaren. Oba soo aus ekj säd, de Bibel, dee lieet daut lenj han, daut wie sent aul aun dit Woakj. Wie jehieren aul to dise Vollkomenheit. Un wie brinjen daut, wie moaken daut foadja un foadja jieda Dach. Wie gonen nich aus kromme Menschen en dise Welt, waut nich weeten, wua daut to de Sach jehieet. Wie weeten, wie haben dise Autoritäet aun ons. Wie haben dise Autoritäet aun ons. Woa wie oppstonen un woa wie een Leet sinjen? Un dan well ekj noch bäden met junt. Levanta un aleluya con el enemigo frente a mí. Levanto un aleluya tan fuerte que no hay duda en mí. Levanto un aleluya. Mi arma melodía es. Levanto un aleluya. El cielo peleará por mí. Voy a cantar aun en la tempestad. Fuerte y más fuerte, mi alabanza rugirá. De las cenizas la fe surgirá. La muerte has vencido, el Rey vivo está. Levanto un aleluya con todo lo que hay en mí. Levanto un Voda, dankscheen, dankscheen, daut du soo goot best. Dankscheen, daut du hast aules fa ons jejäft. Wie derwen dit volkomne Läwen läwen. Un wie wellen krakjt nu bäden. En disen Moment well wie bäden un sajen, wie stonen aun fa dise Ea. Wie stonen aun fa daut, waut du ons hast oppjejäft. Wie wellen to die sajen, sí, Señor. Wie wellen sajen, jo, Herr, wie gonen fa waut du ons bereit hast. Un wie wellen nich mea aus dise haulwe, haulwvolkomne Läwen läwen. Wie wellen nich mea disen Boys Mate drinkjen. Wie wellen volkomen läwen. Wie wellen een volkomnet Läwen haben. Wie wellen die jehuarsom sennen. Un wie wellen aules, waut du fa ons hast, daut well wie von die empfangen. Wie häwen onse Henj un wie empfangen, waut du fa ons hast. Must du ons daut aula jäwen. Wie wellen nuscht verbiegonen loten. Wie wellen nuscht fa dän Jäajna loten. Ons jehieet aules un wie stonen vondoag fa daut aun un wie nämen aules trigj, waut ons es wajchjestolen worden. Aules jehieet ons wada. Wie nämen aules trigj. En Jesus sien Nomen, en Jesus sien Nomen näm wie daut nu trigj. Gracias, Señor. Gracias, porque tenemos autoridad, tenemos todo lo que tú nos diste. Y estamos completos, tenemos la plenitud en ti, Señor. Muchas gracias. Dankscheen. Ekj well eene Sach von junt vondoag velangen. Eene gaunz korte Sach, oba eene gaunz iernste Sach. Kjenn wie ons een Biespel to Jesus nu en disen Moment? Soo aus dit sajcht: Jo, Herr. Kjenn wie daut doonen? Ekj well bat dree talen un wie wellen to Jesus siene Ea sajen: Jo, Herr. Kjenn wie daut doonen? Eent, twee, dree. Jo, Herr. Amen. Muchas gracias. Sea väl Dank. Hab aula eene goode Wäakj.